Tá muid beabhar sílim, bhí sin scioppaí, trí dó haon. Tí roimh bliain anseo ag léamh na Nuacht as Meiriceá. Bhí é haon an tSiria lár na Nuachta le coppla bliain an nús. Céir de tá táirdathe an sin, well, tá fórsaí armtha Meiriceá tar éis amríthair a chomhail. Se chomhail siad an núl go stair leo agus heilig siad 9 Diúracáin cuairsála déag agus 10 isteach sa tSiria. I dtreo na bunáite atá ceangailte leis an ionsaí gáis. Is cosúil gur thug Trump ráha do Assad dar leis, níl is agam. Cibé tá an na Stáit Aontaithe I lár na híthe tar éis únsaí Diúracáin cuairsála a chuirigh gníomh. Tá seo ag chur faightíos riontuaid an dam mar níochttar policy tíbhíorte. An é rud éanis gur bé Donald Trump ard fólín an dain, an bhfuil sé a brú a chrappa dearg mar is féidir leis. Níl is sa gcéine. I dtír an dálín, ó dul an scéal, sé an 7 lá míabhráine, dé híine. Tá Neil Gursuch in bhreitheamh chuairteachtaí. Rud atá chur olc na Déanlaithe a raibh an seansach go banoirí agus nach raibh sásta an ráha núicléach úsáid agus anis tá na poblachtánaí tar éis an ráha núicléach a thógáil. Tá difríocht idir an caoi rialaíon Déanlaithe agus an caoi rialaíon poblachtánaí. Cibé tá na poblachtánaí, tá an pártaí poblachtánaach tar éis rial an Filibuster a scriosadh. Tá sé stripáilte inis agus ní gá móramh seasca fan géad a bheith sa Seanad níos mó chun animnú chun den chuirt uachtarach a éamh. Chuirtí an beart seo cruth nua a Seanad agus a gcuirteachtarach le go ceann blianta fada. Thucraí na poblachtánaí seo tí dul timpeall amach Déanlathach faoimhe Neil Gursuch. D'fhaithir siad rialachaí iompar an teannaid. Bhí na Déanlaithe a caint faoin rial seo le fada ach ba iad na poblachtánaí a chur a gríoché. Tá uachtarán is tóch na Síne. Tíocht rá rí na Síne ach áiríonn siad. Sé, an tuachtarán Xi Jinping cuairt ag Mar-a-Lago an 16 seo agus is cosúil níl aon crothúnas faoi seo go mbeidh an tuachtarán Trump ag nochtú seasamh níos doiste ag Meiriceá de díobh trádála leis an tín. Sean chéad seans don uachtarán Trump an
policy nuair seo a cheola. Tá teannas go leor I Washington faoi láthir, tá go háirithe idir stratéisian Tíháin Stephen Bannon agus céile inín Donald Trump, Jared Kushner. Tá an caidir a bhetarab imethe in nonnas fad agus briste síos nach mór. Déir an tuachtar an Trump leo go gathe siad a ebrú amach. Faoi dheire tá Devin Nunes tar éis 60 leataobh nó 60 siar ón choiste fisrúchan díobh ról na Rúise sa todhchan an oraibh. Tá an scéala teacht amach ón CIA inis go raibh siad ag leanúint lorg na Rúise ón saoire seo caite. Go dtíobhann dúirt siad le reachtóirí le déanaí I grunnithe faisnéise rúnaic methe go raibh cóiríán go raibh an Rúis ag obair dícheol Donald Trump a chur sa teachbán. Cosúil go éiri leo. Brandaí agus an pobl. Well, os rud é nach bhfuil cearta túltóra ag pobl very ceann níos mó dar liomsa, níl fácaí ach cuacht an slua. Agus tá na brandaí inglec le fuiplasc mas cadwacht am an termar sin úsáid, tá sé sa bhuachtar, sé sin fri rada na dúltóirí in san ré rachta seo. Tá Madison Avenue tinneol, mar is minicí ná bhálairt go bhíonn fógróirí iad féin sa lína lámhaí na gníomhaithe poblacha. Mar shampla, ó tháinig sé amach go bhfuil craoltóir Fox News Bill O'Reilly tar éis 5 chás cluicheála díobh 5 bhean a thucrú cífa muid an chuirt tá na brandaí faoi bhrú ó thúltóirí ag tarraingt a bhógraí ar ais ó chlár Bill O'Reilly. An dhéanamh sé sin athru cábhas. Tá sciortha láibe tar éis domáiste uafásach a dhéanamh I Beirú in aice Lima. Agus tá na sciortha seo ag nochtú forbert bhí chúrmach sa tír sin. Sé sin forbróirí ag tógáil tithe agus bóthais agus fuirgintí eile in áit sannaí atá I maol sciortha láibe. Dúnmharú sa bhrancs. Tá fiú na híormharán ó achtraí lámhaí á lábhach inis is cosúil. Nílas agam ceart ar atá sa scéal sin lean hí mé ar aghaidh. Cuireadh tréin ón Ráilí
in Penn Station an teachtain seo agus dá réir sin nó mar iarmhairtear sin chuirú mail uafásach fréamh í isteach amach as Penn Station fe seachtainní. Dar le Amtrak leo an stáisiún ba iad trasnáin ráilí sin na heasnachaí líon na ráilí arab lagatha buchúis leis an díráiliú. Níor léir táhacht nó chu géir agus géir na feibe gotí le déanaí. Well, na le sagam cén chuí a bhfuil siad á dhéanamh ach tá buin éidirmiúil meabhrach saoithíní gníomhú ann an Amazon na línta tosaí an strachailt in ID aríisiú. Níl le sagam cé mar atá na saoithíní na leadrannathe seo mar idir a folclóir ag cosint na habhainn ná an aríis ach déatá é sin na áilimach dá léthá a New York Times don láinneamh. Sa daon i Meiriceá mar atá sé faoi láthir ní gá ach luidiráin, ní gá ach ráfla measc pobl na nimmercach chun scaoil a chur arab agus hála sin i gcathair áirithe i Massachusetts le déanaí. Duine na ráflaí amach láithreach go raibh gníomhairí de chuid an rinn in imirce ag gníomhú ní hé sin an focail atá bhain. Caithfidh an focail sin an lorg, racham me go dtí a folclóir. Tá agam nach maiile bheith ach tá me ódhéan mar sin féin. Tá agam in éirí sé ansaí. Rúthar. Bhí an ceann sin agam. Rúthar. Rúthar. Rúthar éir. HPV, an vírus papilloma déana. Tá sé farsings cosúil. Tá beag nach le de Meiriceánaí idir 8 agus 15 ináitethe leis an vírus ile láithreach seo. Tugann sé sin le fios dócha go bhfuil Meiriceá i man choíochta níos minicí agus níos farsingaí ná mar é ceapú. Tá Twitter ag chur an dlí ar an rialtas. Mar tá an rialtas ag úsáid dlíthe sláindála chun cúntas Twitter nachtú sé sin únéir an chúntas. Agus tá an taracht ná an sóisialta seo ag iarraí tríd an agra dlí seo an nachtú sin is stoppa. Tá Don Rickles marmh is agam cé ach bhí sé go háanmha ag duine achasán ón stáitse agus I duine beag de roiine sa lucht féachana agus daoine eile ar a stáitse. Ba é rí an achasáin cho ananis bachasúil. Wasla sé ga chéine típil ir. Tá na Masters siúl in Augusta National ach tá na séideán sé sin na feohain na siotaí na gustaí gaoithe cho láidir sin 4,000 san uair go bhfuil nach féidir leis na galfarí ach buile faoi thuaidim a dhéanamh cárachaí a líróidí.
agus tá Dustin Johnson rééis taintach maiall gortú droma. Vin Diesel hí séna doris ach is réalta scanan inis taréis go tuairt faoi gan fannacht chnága doris Hollywood bailú hir. Tá ceoldrama dar bannam Warpaint gri in bhharach faoi láthair faoin achran idir gróintíní áileachta Helena Rubinstein agus Elizabeth Arden. Tá an chuid caint faoi ach ar nó sin é an buzz a chluistear go minic. Sulla tepan ar na ceoldrama seo. Sin iad na scéalta móra sílim Meiriceá go mbeadh éon rud eile agam. Is an scafar mrá agus strapara mrá ítach. Éon rud eile agam. Sin iad scéalta nuaachta don láineamh tá súil agam gur bhain sibh cainmh as tú nó leas i cínt agus tásúil agam go mbeadh muid a caintlí chéile rís sarabháil idir an dálín go im rath dé oribh go léir agus go gúdaí díosib. Slán is.